Moien a wëllkomm zu engem neien, nee dës Kéier gëtt et keen Opening, dës Kéier hu mer eppes eppes ganz Spezielles an zwar dës Kéier zum Schluss ebe vum Joer, vue que dass mer a puer Stonnen Silvester an eben en neit Joer ufänken, hunn ech mer geduecht iech eben ze iwwerrasche mat eben e Making of vum eise Booster Opening. Wéi gesot, wéi der grad gesitt, dat Ganzt ass alles low budget. Dat heescht, ech hunn héchstwahrscheinlech alles esou fir 50, 60 Euro bestallt op Amazon. Dat soll elo keng Reklamm sinn, mee voilà. Jo, domadder hunn ech mech dann eben amuséiert, iech, wéi gesot, dann ebe während der Woch en Opening ze maachen, ze schneiden an dann hu mer deen dann eben eropgelueden, wou der iech da konnt ebe freides drop freeën eben ze gesinn wat ech an de Pak dra kréien. Mer missten, wann ech mech elo net ieren an ouni eppes Falsches ze soen, beim 48 ze sinn haut. Wann ee bedenkt, datt d'Woch, wann ech mech net ieren, 52 oder 54 huet, also d'Joer 52 oder 54 Wochen huet, dat heescht, war awer nawell e gudde Projet, deen hei iwwert dat ganzt Joer gelaf ass a souguer elo nach bis zum Schluss. Wéi gesot, mir sinn u sech de leschten Dag vum Joer. Jo, wat kéint ech Iech nach esou zielen? Ech weess elo net, wat, dach u sech Déi riets Plaz do, dat ass, wéi Der gesitt, waart ech zoome mol eng Kéier drun, wéi Der gesitt, do sinn déi ganz Requisiten, Quaten, alles wat mer e bëssen iwwert dat Joer gemaach hunn, respektiv iwwert déi lescht Méint. An duerno e bëssen ënnen gesäit een e bësse schlecht, mee do sinn dann d'Klassere wou alles dran ass an och weider aner Requisiten. Eng Kéier kuerz erauszoomen, jo. Sech hat ech iech scho gesot. Wéi der och gesitt, muss ech och ëmmer en Tirang erauszéien, well dat leider mat der Plaz ni richteg duer geet, wéinst dem Fokus vun der Kamera an an an. Mee bon, dat ass, dat sinn esou Niewesächlechkeeten. Op jiddefalls huet mech mega, mär mega gefall dat ganz hei mat iech iwwer dat ganzt Joer ze maachen. Ech hoffen natierlech iech och. An da géif ech soen, leeë mer elo mol eng Kéier lass, fir mer Video ze maachen. An dofir maache mer, benotze mer mol e bësse Magie. An zwar, mer zoome mol eng Kéier hei dran, bis et net méi geet, an da. Ass den Handy schonn an der Halterung dran. Wéi gesot, schonn zimmlech praktesch, déi Pause-Funktiounen esou um Handy. Voilà, elo si mer u sech op där Plaz, wou dann ebe gefilmt gëtt. Wéi der gesitt, natierlech Erëm am Groussen eise Partner Le Réservoir. Nach eng Kéier e grousse Merci un eise Partner Le Réservoir, mat deem vill vun eise Projeten et méiglech wären. An natierlech och eben déi Quad, déi ech am leschten Opening gezunn hunn a wou ech wierklech nach ëmmer faszinéiert sinn vun där Quad. Also ech si schonn Celebi Fan an den Artwork einfach am Hannergrond, wow. Weisen ech dann eben e bëssen aneschtes an zwar am Virfeld kucken ech mer dann eben de Booster un, natierlech wat fir Joer dass um Internet och wat fir eng Quaten, wéi et op deene Sproochen ausgeschwat gëtt, well mer hei a Lëtzebuerg jo gréisstendeels jo franséisch an däitsch Päck kënne kafen, hu mer eis dann eben decidéiert, dass mer och op déier Sprooch d'Päck benennen, esou dass där fir Äerch och vill méi einfach ass an de Buttik kënnen ze goen an dann eben zilgerichtet dee Pak oder no déier Saach ze froen. Wéi gesot, dat heescht an deem Fall maache mer et einfach wéi am Video, géif ech dann einfach ufänke mat Moien a wëllkomm Bei engem neien Opening mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. An wéi der et wësst, maa mer am Kader vun Hashtag 25 Joer Pokémon eemol an der Woch e Booster Pak mat iech op. Loosst iech iwwerraschen wat mer zéie wäerten. An haut mat engem däitsche Pak aus dem Joer 2014 mam Numm XY Phantomkräfte. An op Franséisch heescht dës Vigueur spectrale vun der Serie XY. Voilà, wéi gesot. An duerno, am Ufank hat ech se jo nach opgemaach, wéi der an den éischte Video konnt gesinn. Dann duerno hunn ech awer och ugefaange mat Paus an esou ze schaffen. Dat heescht, déi kleng Zauberdénger, wou ech dann esou d'Hand an duerno war de Booster op. Dës Kéier, vue que dass mer e spezielle Booster hunn, schonn eppes méi Ales, wéi gesot, hunn ech mer dann eben iwwerluet, dass mer en da ganz traditionell einfach opmaachen, an zwar einfach dann hei op der Säit. Voilà. An duerno kënnt hei dann mäin typesche Saz, deen ech jo dann iwwer d'Joer verfeinert hunn, an deen ass jo, Hei ass d'Codekaart, där kënnt se kréien. Natierlech ass den éischte fir. Wéi gesot, dat war dann eben d'Catchphrase dofir, de Wiedererweckungs-, nee net Wiedererweckung, Wiedererkennungsdéngen, wann een esou kéint gesinn. Duerno natierlech de Quatentrick. Wéi gesot, hei sinn der soss 3, wann ech net ieren. Dat ass jo e Pak aus 2014. An jo, da kommen ech e bësse méi no drun an da gi mer mol eng Kéier iwwer d'Quaten duerch. Voilà, dat war u sech wéi mer et ëmmer maachen. Wéi gesot, dann duerno kënnt jo natierlech den typesche Catchphrase vu menger Säit dann eben. Nee, waart, pardon, dat war jo elo. Duerno kënnt dann natierlech den typesche Catchphrase vu menger Säit eben, wou ech dann eben soen, Ech hoffen dat Ganzt huet iech gefall, falls jo, loosst eis e Like an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Dat ass dann eben typeschen Déngen deen ech nach loossen. Jo voilà, dat war et u sech hei vun eisem Making of vum mam Saurier Booster Pak opmaachen. Op dëser Plaz nach eng Kéier e grousse Merci un jiddfereen, deen eis iwwert d'ganzt Joer nogekuckt huet, séif et elo déi vum Ufank oder déi eréischt elo puer Folge gekuckt hunn, et ass egal. Wéi gesot, dat dote geet u sech drëms fir d'Passioun, déi mär hunn, fir déi Quaten, déi Artworks, fir domadder ze spillen, eben un iech alleguerte weider wëlle ginn. An jo, op dëser Plaz dann eben e grousse Merci un iech, e grousse Merci un eisem Partner, e grousse Merci u verschidde Leit vun TL. A bleift mer näischt aneschtes ze wënsche wéi e gudde Rutsch, alles Guddes am Neijoer an hoffentlech sidd der dobäi fir déi kommend Videoen. Bis dohinner natierlech alles Guddes. Ech kann et net loossen. Ech hoffen dat Ganzt huet Äech gefall. Falls jo natierlech loosst eis e Like an da gesi mer eis nächst Joer nächste Freiden, nee respektiv nächste Freiden nächste Joer.